Credo in unum Deum, in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium, omnium et invisibilium. Et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deum, Deum de Deum, Deum vero de Deo vero. Genitum non factum, non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines, qui propter nos homines, et propter nostram salutem, descendit de caelis, de caelis. Et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus, passus, passus et sepultus est, sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, ad dexteram Patris. Et iterum venturus est cum gloria, cum gloria iudicare, iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, non erit finis, non erit finis. Et in Spiritum, et in Spiritum Sanctum Dominum, et vivificantem, ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre, cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est, locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam. Confiteor unum baptismum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem, resurrectionem mortuorum. vitam et vita venturi saeculi. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen.